Haluu tamassi, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Takusinnaassavarsi pikeqqanngilanga, taava aajukua pulaartukka angajoqqaakka, apeqqutigineqarnikuugami taanna takuneqarusulluni. Ullumikkut una immiussavarput, angajoqqaama pinnersaraannga. Taava tarrarsuutikkut imminut takussanngivikkunga angajoqqaama aatsaat naammassiguninnga aatsaat imminut takujumaarpunga. Tarrarsuutikujuit peereerpakka taavalu uuma assiliiviup imaattutaa skærmeerartaa illuanut saatissavara. Angajoqqaama ataataga makeupiineq taniineq misilinnikuunngivippaa. Ai. Suu, misilinnikuunngivippaa. Taava anaanaga ukiut qassit? Assut immaqa. Teenageriullunga misilikkakku immaqa qalipaat ataasiinnaq. Aa. Taava oqaannarani ukua atortuutikka ikittuaraaraannaat immaqa isinut qalipaatit foundationilu kisimik nalunngilaat. Immaqami aallartiinnariarutta atortussaat iliorareerpakka aperillattaarsinnaapput nalornigunik ikiullattaassavakka kisianni sapinngisamik nammineertissavakka. Tassilerniarpunga ukua nutsakka ajoqutaannginniassammata. Aa. Taava taanna qillalaartoq. Aa. Unaana taava suna? Aamma puder. Puder aamma. Foundation. Foundation, tassa aana. Ila, siulliussaalaa. Assatimma atortarpigit? Imaluunniit. Nalua. Aajuku immaami. Ukulunga. Foundation. Aa. Aa. Naa. Uunga. Aa. Suu, tassunga. Uunga. Aa. Illuasiinnakku. Anaana immaqa illua pisinnaasaq. Qanoq, naa, qanoq. Qanoq iliortartut. Manna ila kajorneq. Qanoq iliussasoq. Annernanngilaq. Suu. Soorlu pilu. Ima concealeri ukua ila taalaartarami. Aa. Concealeri tassa tamakkununnga atugassiaq. Imaluunniit soorlu bumsikujuit tarrisilaarusuinnarani. Bumsikujuit. Assigiippaat. Naa, naa. Qalipaatai. Ima. Aa. Aa. Illiarpa. Taava. Sunammaanna pisari. Taava. Unaagunaq. Aa. Aa. Ja. Aa. Kisianni aamma ukuusarpa aamma. Suu. Aamma. Taama aamma kinaarnagaavissi. Naa. Nå, ja. Sikku, imaattuunuga. Aamma. Aa, uungalu. Naluga, imaattuugunaq. Qanoq suna tamaat? Tamaavi. Uu. Taava tassa taanna aamma paneqqasittunut. Naa. Foundation ila ukua imerpalasuugami. Aa. Ulloq naallugu atatinniarlugu ima qallerlugit ukuninnga. Aa. Isikka tulliussinnaavasi imaluunniit qallukka. Qallugit. Qallugit. Pissanganaq. Unaalussaanga. Kaavisillu. Taava ukua børsteerarpai. Naa. Aa, taanna. Siulliussavi, siulliussaanga. Qanormi. Qanoq sisaamikku. Aja. Naa. Naa. Qanoq taanna tigissavara nammineq? Nammineq ingerlaat isummat. Ii, taava, imaasivik. Suu. Ima. Aa, arlaat. Naamik, ajo. Imaaleqqasinnaavoq. Aa, ajunngilaq. Suu. Ja. Tassami. Ummagaangilaarpaa. Ajunngilaq. Naa, ai. Qanormaa takusaarpit filmimi? Imaat, inatsiseqartarpoq. Tassami suu periutsiseqqarsaatiginagu. Nå. Ai, ukua. Isiginnaartuartuarlugu. Singorsarsinnaavit isaimaaqarlu. Aa, ila. Ila. Aa, ai, ukua. Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq, qalipaatigissaartutali, tullalaarpullu. Taava 35 U. Morphe saagut. Morphe? Qa? Suu iluarunarpat. Qalipaaleraangavit illit imaattunik soorlu assiguppat. Assiguppat. Amianut eqqarsaatigalugu. Ataataga qalipaasareerami, qalipaani aataqqiinni ila, aataqqiit Sønas Poulsen. Qalipagarpassuit Kalaallit Nunaanniipput. Pigineqarput aamma allanik. Kusanartorujussuuvoq. Aa, ajunngitsorujussuuvoq aamma taanna. Suu. Uanga nalugama. Ajunngilaq. Suu. Saasorsiutissaaq. Arla. Taava imaassagami anaanap ataata. Tunuliaqutissilaarlugu. Naluara sunaanersoq. Qanoruna iliortarit imaa. Suu. Uanga. Aamma taannaannaavissuaq. Piumagaat. Allami imaattoqqillugu. Aa, aamma ataa. Piumaguit misilitsigalugu. Aa, okay. Taava. Uiorfiup. Uiorfiup. Taava. Naturuna qalliutigilaartoq. Aqa. Ataatsikkut. Seqanngingalluarlugu qiviarniarsa. Aa, una atorunarpoq. Takkua taninaarput. Ia. Qingakasaanni pinnersaatikorpassuit qanoq iliortarpaa, taakku nakkaannikut. Supillu. Aa. Qalipaataata ila atulaarpaa. Qalipaat. Qalipaasiut. Qalipaasiut. Taava sulerparput. Una. Qanormaa, singorsalerparput. Aa, si. Aa, qalipaatit assigiinngitsut sisamat. Aa. Aa, ala. Takusuunngilanga, takunngilanga. Ala. Kuerpsappa manna. Naa. Taamaaliortarunarpoq. Aa, ajunngilaq tassa isummat. Taakku eyeliner. Eyelineri. Taama sinaanummaa. Kisianni panernikorpassuupput tassami. Aa, immaqa ikku. Mianersortupilorujussuugaluaq nilaangaginermi. Qanoruna iliortara. Aa, tassami tanippara. Iliorpakkit. Naa. Naa. Oh my goodness. No. Qimeriaasali immaqa uku atoraanni. Aa. Qanoq ikkuttaarama, aa. Ai. Atortoqarpa? Liimilipallalaaginnassavarput uanga aat. Aa. Taava ilissi nammineq ikkullusi. Ukuma atortaritit. Suu. Qingaami aasinnguarpallaartik. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Suu, immaqa. Naluviuk. Ima uku. Sorleq? Immaqa, immaqa. Una. Imaluunniit sorleq. Sorleq. Arlaat. Qanoq iliortaramik. Ai. Assanimi piiarnani. Qanormi? Imatut. Ha? Aa. Ai. Taanna eqqaamavisiuk aamma maanga qillalaartoq soorlu. Highlighteri. Suu, namma. Ukuusinnaapput, qalipaatigissaartoq. Aa, tassami qalipaatigissaartoq qillivataartoq Anastasiaminngaanneersoq. Aa. Imaluunniit alla. Una sakkukinnerulaarpoq ukunaninngaanniit. Qillalaartumik taakkuninnga Anastasia. Aa. Taava highlightinut aana. Aamma aajuna highlightinut. Taava una silver. Qa? Una so. Sunummaa? Ulussama imaattoqqanerpaaffia. Soorlumi qaamasut imaattoraangatsigu qinngorfigisarpagai. Aa. Qinngornerup aqqusaarnerusartagai kiinami. Aatsaat, uiorpaali. Sortaatigut. Illit qanoruna talukkit? Kalaallit. Ai. Aa, aa. Kusinngorsaat, kusinngorsaat aamma qalleq. Sumut sammisarami? Imannak ikkutiinnarsinnaagami. Aa, aa. Nå. Nipputiappaat. Anaappaat. Misilisaviuk? Sajuppallaarpunga. Aa, ja, nallinneq. Liimmiaersittorujuk. Ajunngilaq. Aat. Ja. Ilaa naammassivunga. Aa, naammassiviuk? Misilissavarput. Aat. Aa, uatsigooq. Sunaana amigaataasoq? Anu. Sequngilaanngualaa. Sumut tanikkit? Qaanut. Ilaasutaamaanniarli. Una. Ai, nalunaarnermik. Aat. Aa, imminut takussaanga. Ja. Oo. Ajulaarami sakkortunaarsimaakku. Qalipaat. Una imitsoorus. Taava akerlianiiffimmi una ilaa ataata immaqa. Naammassiinnaqaanga, naammassivunga, naammassivaanga. Ai, oqalunninalulerpoq. Video naammassinialissavara. Nuanneqaarlu aamma taamanna misigisaqalaarluni angajoqqaat ilagalugit, misilittagaqarfigilaarlugit qanoq oqassaanga. Misilittaatilaarlugit. Naammassinialernerani imaluunniit ingerlanerani suna nalunarnersaava ilissinnut? Aa, uanga nalunarnerpaartippara aamma ataatsimut isigalugu qimerissat mannalu nalunarnerpaatipput qarlullu. Aa. Uanga una taavalu manna qanoq sumut killissava. Oqaloriarlugu. Aa. Qanoq nalunar. Kommenteriniarisi. Ila. Allanniarisi, sorliimmita, kiammita torraanerusumik naammassivaanga. Imaluunniit tamarmik immaqa ila torraatigisut. Aa, ingammik sivisuumik. Ingammik sivisuumik misilittagaqarnikuugatit oqaannarani ataatsimut isigalugu misilittagaqarfiginikuunagu. Taava ajunngeqaaq. So. Nalunaraluarpoq. Oo. Maani arlaanniipput tuugassaq aappaluttunnguaq subscriberniarisi. Aamma eqqaalaassavara angajoqqaakka YouTubeqarput tassanilu ikkuttarpaat. Imaluunniit illit oqaluttuarnera? Aa. Ilissi. Aas nipilersukkagut ilaqutariittut assigut nipilersukkatsinni tunuliaquserlugit. Taakkuunerupput. Soqutiginnikkussi aamma subscriberniarisi abonnenterlugit. Nuannersorujussuupput ikkuttagaq. Ulloq atorluarniarisiuk, qujanarlu maaniikkassi. Malinnaaffigigassigalu ajunngissaasi. Bye. Bye. Ja. Ibo. Una, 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 una. Immaqa una. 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 Qaamanerulaaq. Ussassuaq. Ai. Aha. Undskyld. Taanna piinnari. Ussas. Ila. Aap, aap, pissama. Qanortoruna oqalullunga. Makkuukusuut. Taama. Ai.